Iya. Iya. Wow. Kalau ini sulingnya. Wow. Injep suling né anggon mangunang bangkéné seksi. Intan, Intan, sulingku segini loh, Tan. Minjem kéné, Intan. Oh, takut. Iki, Pak, wali angga, Pak, nggih. Terus masalah napi, Pak? Énten ada masalah di keluarga? Tempat nengil-nengil jak tiang ada masalah apa, Pak? Orang. Sing orang gitu kayak tiang semua biasa. Nggih, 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 nggih. Bener, Pak, nggih. Nggih. Kencing lancar? Anak gue kesidan sebenarnya. Anak apa? Misi film. Dong, hitung anjir. Film cicing itu misi. Film cicing nggih. Wénten niki madaging, oh, astronot. Not nih, not. Oh, astronot. Oh, ini mah dari Astro. Sing astronot. Benar, cang Astro dan kan? Nih, malih bos, niki Déwa Gedé yang menemukan di WC. Nih, tadi merasa kehilangan apa? Habis ada nyemak nih, ketat bahasa abang. Atur pakéling titiang, ring kraman titiang, sané HP-né makutang di WC, ambil mriki, langsung polih bonus enceh. Tuh, watangnya minyak. Aduh, jangan. Sini kamu, kenapa kamu bubuk di sana? Sama Wi aja bubuk. Sini, sini, cepet kamu mati, tak liakin kamu. Tak siap-siap. Ijo Jiben ngalih Calonarang dihadiri trio Macan. Cén. Nih. Sing bodoh. Ané di tengah paling jegég. Eh, bé, sujé ada aja. Apa sujé nak? Eh, kan? Perut tuh. Saling sapa saja dua tuh. Dia gedé jadi dua ibu ini bengong apa ya betah lu. Swastiastu. Di PLN demen tugas nggih. Ibu di tengah nika di PLN niki, pengayah nika di PLN tuh, Bang. Si orang di PLN. Oh, ibu di tengah tuh. Ayo, bawa aja. Yuk, misi kabel di mana? Kabel. Ya, kingkir nih. Apa masalahnya apa orang? Apa masalahnya apa orang? Kingkir. Kerauhan, ya kan? Kingkir ke ngencah. Nah, kingkir adik lah gelut di mana? Jemau nih, jemau. Dah, nih, nih, nih. Ah, engkén. Aku ngeling, ngeling sih. Ya, nih, jawab. Tangani je bos ini, gitu, ya. Ya, gitu, ya. Dan pakai aja lah. Kan bisa sih. Liak sengaja kacau. Inggih, semua ring sekaa gong Sanggar Kayu Bungkalan. Ada masih gamelan sing mungkir ini, oh. Ini sekarang, ini apa kedapatan? Kalau ukir, kedapatan jalan ukir kan. Tapi jadi masih ada, tapi semua semeton titiang sareng sami ring Tarukan Astungkara. Suécan Betara né. Mijek semengan ujan, mangkin terang, astungkara. Yang lalu melukat pul. Anak sing kena ben guminé jani sasih keenem ibi nangluk merana, nak kéweh nyatuang gumi. Karena napi? Ngudiang nak di sasih keenem nangluk merana, pang kéngkén karena terjadi sebuah siklus perubahan alam. Musim ujan bisa ilang, musim nang dadi ujan, sing kena ben. Maka mangkin juga hati-hati ring ibu-ibu niki, sané biasa ngejang panak di jero-jero, ibi ampun kejadian di Tabanan to apa, perampokan, nak cenik sekap, tegula ben langsé né. Trauma berat dak cenik to. Maka raga niki mangkin hati-hati san. Guminé pengancan butuh né. Bisa nak apa adané nyama dadi musuh, bisa musuh dadi nyama. Inilah tahun politik berpengaruh terhadap perilaku kita. Tetapi biarpun kita beda pilihan, tetapi tetap kita ngajegang seni lan budaya agama itu tadi. Tetap tuh, pemilu tuh 5 tahun aja cepok, Betara tuh tiap hari ada. Makanya kanggoang tuh. Tiang ajak kurenan beda pilihan tapi saling coblos. Tiang ajak kurenan beda pilihan, mak apa pilih kayak lu, mak kanggo nak mak rahasia, men pak apa, pak rahasia. Nah, yuk nyoblos, nyoblos tetap beda pilihan tapi satu ranjang. Pang sing iraga pilihan beda, gambare beda, baliho beda, ane untung nyen tukang baliho untung. Oh, baliho mau pasang iraga di mana kada kejadian. Mohon doa restu ke calonnya mulih bi. Pak Sengap mohon doa restu. Nggih. Ada tiang masih mohon 200.000. Pak Sengap niki ampun nak kenten Pak Sengap, tiang alih suara niki tulungin tiang. Yen ngalih suara dia tiang alih sound systemnya alih. Tuh liu ngelah suara tuh. Namanya itu kuda apa mic tuh 16 apa mic tuh. Tuh liu ngelah suara tuh. Makanya di pas tekene kene, makanya iraga ne sebenar manusia ne iraga ne patuh. Iraga menganggap calegnya begitu, iraga pun dianggap begitu sama Ida Betara, yen sing gelem sing ke pura. Oh, aduh, Betara, kengken carane tiang pang seger, tulung Betara. Kene Betara. Terus gue mesti bilang wow gitu. Ada Betara lengan gede bes pongah gitu. Makanya iraga niki, da iraga pas perlu doen tangkil ke pura, da iraga pas calonarang doen magudugan ke pura, tetapi tetap ingat bahwa ini sebuah tetamian yang harus kita rawat dan kita jaga untuk generasi yang akan datang. Ini luar biasa, niki calonarang paling hebat. Niki ngigel di kenten Tarukan, ternyata di Kuala Lumpur. Ini ndut kan. Tahun lalu PDD melukat total ya. Tapi nasi tahun lalu melukat total, dini kan pulang semiring marep kelod. Payas di wantilan mesrung ben kampil. Cara pemungutan suara. Bila Malaysia kangeang Pak Sengap genahe angusan, tongos ada. Tongos jange jumandange lapangan linggah. Rangda sing ngelah, barong nyilih. Coba pikir tuh. Iraga pengelah dini yen sing iraga bakti nyen ben ngwangiang. Maka ngiring titiang nunas sing semeton titiang sareng sami, titiang tidak melarang. Ampura niki, tidak melarang terjadi sebuah acara kumpul-kumpul misi minum-minuman, tapi pang len tongosne. Yen suba masuk kalangan Ida Betara jagi napak pertiwi, biar kita netral dari namanya minum-minuman keras, mangda steril sayuwakti. Yen sing iraga ngwangiang nyen ben. Nah, makanya kita kewah, Pak. Apa ben zaman jani tuh. Minuman keras tidak pernah bikin mabuk. Sedangkan yang bikin mabuk ini keras minum. Minuman keras itu kenapa? Estok. Itu minuman keras tuh. Terus yang ada nak punya bernama estok. Yang keras minum tuh biar sing arak. Larutan minum duang jerigen punya. Makanya nak kekéwan apa cek bas kéweh. Cerita kéné bas ganteng kéweh. Aduh, kok kéné ha? Tersesat kéné. Nah, ibuné bedidi orang ganteng ketimbang nalén, makanya yang bilang ada lagu di Bali tuh, "Dong adén awak bisa," yang sing nyak tuh. "Dong adén awak bisa," jadi sing lah Bali sedikit tuh jadi. "Dong adén awak belog. Da bang anaké ngadanin, da bang anak yang ngadanin bojog orang ibuné. Harus ibu ngadanin awak jadi." Makanya sudah iraga anak Bali ngelah penyakit telu, sigog, sentimen, iri hati, sudah. Sudah san. Iraga di Bali jadi itu apa? Warung 24 jam 16 di désa. Wis, luwung lah, tuk, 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 mabuk karaoke, zamané karaoke jadi. Mesanti sing bisa karaoke dua. Kayak Ida Betara milu. Selem ni selem badeng Ida Betara medal di tas. Dia siap selem dah tuh. Makanya jani, nah, gairah itu men, beli minum bir sesuai draft ya. Wah, duang dus cekok krok krok krok, bisa beda kobong ngereh bejauhnya. Unjuk ke pemuda dia ngereh. Pemandange minum di pempatan ngereh langsung. Ladong, jangan muruk ngeliak kamu melaib. Jam 11 beteko merok mini gini. Adi merok mini dong. Tengahnya tadi liak gaul. Adi melaib pemuda minum ci. Yang perkosanya dadong. Ini yang perkosa dadong. Dadong dia anak kepedean tuh. Ini yang perkosa coba pikir dadong dari 89 umurnya. Mikir ngereh nyaluk legging. Anu ketat tuh misi gambar macan. Liwat di jalannya gini ceklung, kelipak kelipuk, kelipak kelipuk gini gini. Ini seksi cik dadongnya mana toleh leggingnya lebih. Jit bo kisut, jit leggingnya nu ketat, nu masih lebih amat kisut jit. Gitulah zamannya jani. Tapi raga nak ke perkembangan zaman, jangan meninggalkan perkembangan zaman. Atita, nagata, wartamana, ada né pidan, ada né jani, ada né kal teka. Ipidan lelungsur, lelingsire, nampedang ané madan luwih, jani raga harus ngawerdiang untuk masa depan anak cucu sentana, warih-warih Ida Betara sareng sami harus dijaga. Jadi sareng-sareng seni tetap berkembang. Wong dong, coba tawang cang panggungan kaget hujan, senyum jit sini jauhnya. Tawang cang daya aja. Terima kasih anak Agung Rakasidan sampun nyarengin di belakang, guys. Lengkap tukang suling Gung Sidan gitu. Ngelah nyamuk di jerako di tompel, bel. Ada, Bang? Ye. Wow. Kalau ini sulingnya. Wow. Injep suling né anggon mangunang bangké né seksi. Intan, Intan, sulingku segini loh, Tan. Minjem kéné, Intan. Oh, takut. Iki, Pak, wali angga, Pak, nggih. Enten masalah napi, Pak? Enten ada masalah di keluarga? Tempat nengil-nengil jadinya ada masalah apa, Pak? Orang. Sing ora, itu kayak tiang semua biasa. Nggih, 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 nggih. Bener, Pak, nggih. Nggih. Kencing lancar? Anak gue kesidan sebenarnya. Iya, mau kamu lah dipungut, saya mau balik. Wong di kamar ci bebenyang menceduri sugra ku. Nah, nah. Segagang suarung. Apa suarung? Suarung. Apa dah? Hah? Suarung alit. Hah? Serawung alit. Ini adalah segegong serawung alit yang tercipta karena jengah untuk melestarikan seni budaya Bali. Itulah serawung alit. Depan cuma aja kita pegat lima. Sing ada nyelak mana? Serawung alit artinya perkumpulan alit-alit. Apa serawung? Serawung. Serawung. Serawung karena dia punya ngangon serawung. Sarung. Ring ida dané sang sami sira sané madué HP niki. Sehingga makutang wau di WC. Yang ketinggalan HP, misi film. Yang merasa niki punya HP, kehilangan HP. Misi film. Tahu hitung niki. Film cicing itu misi. Film cicing kan. Nu ci demen mau balik-balik gitu. Lah mati mau umur berdua. Berdua. Beti berjemaah kayak gitu. Di cici mana? Di sekubu. Ya gitu maksudnya. Sira madué niki. Wénten niki madaging, oh, astronot. Not nih, not. Oh, astronot. Oh, ini mah dari Astro. Sing astronot. Benar, cak Astro dan kan? Nih, malih bos, niki Déwa Gedé yang menemukan di WC. Nih, ini merasa kehilangan HP. Habis ada nyemak nih ketat bahasa abang. Atur pakéling titiang, ring kraman titiang, sané HP-né makutang di WC, ambil mriki langsung polih bonus enceh. Sing, nak makunci. Kamu kunci. Sing mungkin ya, ning nguluk-nguluk sing idang. Oh, apa ya nah? Nyeng lah. Iya. Oh, panitia. Panitia mriki. Oh, gitu, gitu. Gitu, nah. Dicoba panitia hilang. Ya, sing ada panitia. Hah? Iki, iki. Bicara kan nih. Betul, betul. Hah? Hah? Ada di pacang kita paling. Begitu langsung ajak ke situ. Bicara kan, Pak? Yuhu. Pak? Wih, di serang dia. Ini HP. Betul, betul, Pak. Betul. Ini, nih. Nih. Kira transaksi ya, gini, ci obat. Nih, sira sané madué, rena rika ring panitia. Panitia Pak Déwa Reguk. Gawat sih Pak Déwa Reguk. Pak Ketut Suwarjo. Déwa Reguk. Siapa? Déwa Reguk. Bener gini, hati Déwa Reguk. Pak Ketut Suwarjo, nih. Nggih, élingang niki hati-hati mangkin membawa HP nggih. Nggih. Jumah tiangé wénten bapak-bapak niki matané sebuh gara-gara ngaba HP. Tadi bisa kenal? Tawang password jak kurené. Buka kuncinya sayang di mana, langsung HP yang mau nyabat nemu sebuh matané. Ternyata HP ini penyebab. Tapi hebat nih. Jani bin man ngatur ayat ini Pura Dalem Tarukan. Tarukan. Tarukan terdiri dari tiga banjar. Ada lain. Banjar Tarukan Kaja, Tengah, dan Kelod. Ané jani ngomong lah Tarukan Kelod. Berarti kayang ini Tarukan Tengah masih bin mayo. Iya, alih yo. Nanti sing alih mai kan jauh jangan. Udah. Ayo liwat ke. Tuh, tangannya minyak. Aduh, jangan. Sini kamu kenapa kamu bubuk di sana? Sama Wi aja bubuk. Sini, sini, cepet kamu mati, tak liakin kamu. Tak siap-siap. Bungut, Ci. Bebang nih kita-kita nomor satu. Cina ci macam-macam. Dijo ci ben ngalih Calonarang dihadiri trio Macan. Cen. Nih. Si Bolu. Ané di tengah paling jegég. Ben, suci ada aja. Apa sucinan? Kan? Perut tuh. Saling sapa saja dua tuh. Tuh gedé ya dua ibu ini bengong apa ya betah lu. Swastiastu. Di PLN demen tugas ke? Ibu di tengah nika di PLN, niki pengayah nika di PLN tuh, Bang. Siapa orang di PLN? Oh, ibu di tengah tuh. Ayo, nawa aja. Yuk, misi kabel di mana? Kabel watt, Yan. Dan si macam-macam. Jangan pernah merendahkan seorang wanita. Karena apa? Di balik pria yang hebat, terdapat wanita yang luar biasa. Macam-macam tuh. Gumi Taro nih hebat karena wanita-wanita dia ada posisi jelek-jelek, konyang jegég-jegég nih. Tepuk tangan ibu tuh. Ini bu kekerauhan nih. Nih kan mau balik apa mau kutu nih? Ini 2 giga no. Tadi 2 giga? Giginé galang. Aduh, nemu cai ibu-ibu kéné inget bejanja mémé aja jumah. Ya ngeling, ngeling, cik, ngeling, cik. Lah kéngkén nih. Apa masalahnya apa orang? Apa masalahnya apa orang? Kéngkén. Kerauhan ya kan? Kéngkén kengencah. Nah, kéngkén adik lah gelot di mana? Jemau nih, jemau. Nah, nih, nih, nih. Ah, kéngkén. Aku ngeling kan, cik. Ini jual. Tangannya jebos sini gitu. Ya, gitu, gitu. Dan pakai itu bisa sih. Coba kenapa nagih, cik? Pico, pico yang sing bener raga mundur dari cik dadi nang anu kéto. Sing dadi adep. Adep dadi sini kéto pico ada adep adep cik. Dan campah apa di lemo? Di lemo liu nak ngaya goreng ngaya pico festival tuh ada punya baju. Kebica len. Mau seperti dia ngomong. Tinggal lah dini dija cing ngalih pertunjuk Calonarang kéné. Pidan cing tinggal dini belum semarot tinggal cing tukang onyingé angkiané. Ngoper sesuwun. Narang do kan. Iya, iya kan itu waduh banu ne onying itu bibihne mekapluk, mekapluk. Bijane yo kapuang aduh. Langsung sarwa sekerawon. Iya. Padahal sakit. Kamu berpikir ini ya sakit besi itu. Wah, kaplok. Aduh, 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 aduh. Itu adane kerauhan tidak maksimal. Yang cuma gitu ada bola ibuan kerauhan di pura. Oh. Ini bu, ada ibu-ibu. Ibu, ibu, gitu, Bu. Ibu, gitu, ben nyirigang kéné. Mana gitu? Sandal nih keles, di sandal. Diraga tumpul nepuk seliputin. Agale gitu. Agale cara jadi luar biasa, raga mangatur kaya agale nepuk ibu-ibu ning kéné. Demen jang. Oh, ben gedé. Budeng jagi gedé. Bu, Bang, Bu. Nah, kéngkén bu nih. Bu, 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 bu nganten ki sangkali. Durung. Niki wénten kunyit ada anu, Bu. Hei, kunyit. Hei, kunyit. Ganti ada anda kunyit ada anda. Kucit ada anda. Eh, pangi. Dija ada kunyit selem. Putih ada anda itu. Tadi putih. Buan buku katih. Iya, idola ini panggil macam-macam. Suruh ada kunyit. Nyén. Lain ada nih. Cekut. Yang oli ada nih. Oh. Nah, kalau kita cang nepo ibu-ibu cang inget, cang mémén cang jumah ngap. Aduh, masih cang inget cang mémén cang jumah. Inget lah. Mémén cang ibu dengki cang ci. Tadi dengki ini. Gara-gara bang cang pis 1 juta. Tadi mémé bener panang mang pé bener demen tuh ramo. Nganten, tuh adane swadarmaning ramo reno ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén bo ci pengantin sejani ini, swadarmaning putra reno ring ramo. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Bener cing mang pis. Ingat cang ke munyin ci angon cang inspirasi munyin. Bener. Imbang ramo pipis gitu, Bang. Bukan cing main pipis. Bang cang pis 1 juta. Mai kan raman cing. Oh, makasih ngap gitu mémén. Bangga mau mémén cing lah cing. Celep ke kamar cek langsung cang pesu. Oh. Langsung mémén cang nyemak arit ci. Berarti nyemak arit? Bangsat, nyemak bangsat. Berarti ci ora bangsat? Nyén nyemak pipis beten galengé 4 juta gitu. Hati nyak cang lah timbang. Nyemak cang 4 juta, mémén cang mah 1 juta, apa kenal ya? Jangan pada mencelep di kamar, bejang, bejang, hilang pipisnya langsung nyemak arit. Bangsat, coret cang ada di sini gitu ya. Coret ya, coret ya, gitu. Nyok bisa kemulane kisi dangcang gitu. Cing lebel. Ha, kalau cang sing keto, nepo mémén, mémén, cang. Ampura nggih ibu-ibu, bapak sami-sami tiang otang jelek tiang pedidi. Oh, cina mula jelek, ci pedidi dah. Kan hidup tuh mula gitu. Ada ane jelek cara cang. Benar. Ada ane jelekan. Itu nak suba biasa. Ini maksud cicang jelek orang, ci. Nah, ada ane jelek, ada ane luwung. Cang ane luwung. Oh, nah gitu. Nah, nah. Ada ane luwung, ada ane luwungan. Itu kan suba biasa. Lu bungut sing di kalang. Cang otang jelek, tiang nunas. Inggih, inggih. Nah, kalau orin tiang ibu-ibu, sesami tiang nunas, ten ja nasi segara, pang ten, cara mémén ja kurang tiang. Yang segara plastikin sih. Nasi segara ngajin, kadén nang ngajin, ada nak ragu nang belum. Iya, ke pasir kita naik. Tuh, Bung, tuh, yo. Nasi segara, Pak, tuh. Tabia, uyah. Adi tabia. Tuh, yo. Ada si tabia di sini. Tuh, yo. Hah? Ento, bio. Ento, bio. Adi tabia nak bung orang uyah. Kunyit aja urda mo. Si musuhnya kunyit, oli ada. Ini. Ih. Ini bekang unying ini. Terus, terus. Oh, sulit ngunying pedagang aku aja nih gitu. Amun mumah cumuhné mapalu. Si kayang cumuh mapalu. Baik, baik, kau tahu lu. Nyebet, begitu, nyebet hilang, bis mémén cipta duta. Mising kunyit nih kucit. Nyén cik odet pesu. Man, orang ci, bis hilang 4 juta. Nih, lemo nih. Enggak. Swadarmaning putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Ya léklék, méméné bangi di pis. Oh, ada, oh, ada sing léklék di pis jemaah. Sing maksudnya méméné bangi 1 juta. Oh. Ternyata ada wajib 1 juta ada. Enggak. Tuh pis méméné paling 4 juta. Gitu, Ngap. Oh. Kamu durhaka kamu. Apa? Durhaka. Durhaka apa? Mana aja, mémé? Durhaka. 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 Kenapa kamu tega begitu kepada ibumu? Karena ngudiang galeng jangan pipis. Men kasur bang ci pipis, kaba belanja kasuré. Ngelah kasurnya. Mémén cangé. Mémén cina takon, cang takon. Oh, takon aja mémén. Nyang lah pipis ini. Sing saut yo. Enggak, nak. Mémén cangé, "Nyén lah pipis nih." Sing masaut mémén cangé. Mémén sing masaut? Sing masaut nak sing jumah ya guntur. Oh, berarti kéné kepel. Kéné, kéné. Pipis. Kenapa sampai sengap? Nyemak pis. Di luar kasur. Iya, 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 masalah. Sino masalah. Oh. Oh, ya, dah. Wih, waduh. Oh, ngalih sandal iki, iki, Pak. Iki, Pak. Iki sandal. Ini ngelah sandal. Don, sesuai nih kalau medal. Isi dang sandal pang paling ya. Itu. Icén margi, icén margi. Icén, icén margi. Ini durus, satu, petaro. Ber, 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 ber. Peng, peng, peng. Bawa isin kencang. Terus Ratu. Wih, aduh, pecalang lingsir gitu. Ternyata sing bani Betara Keridian. Yu ngatoh. Seneng iring, dong. Apa beda ngiring yang ngatoh? Ngiring tuh, kéné. Yén ngatoh, donong ci ngajak, ang. Yén ci ngiring, ci milu. Apa bedané? Maksudnya, apa bedané? Yén ci dot ijo. Tanda ke. Ci sing nawang kan, né ngatoh ci. Tuh ada nang ngatoh. Yén nang ngiring tuh, né, ci nawang, cang nutuh tuh ngiring. Ah, apa gitu? Nutuh tuh ada, ada tuh. Iya. Ini ya, kami ngiring. Ngecek. Nih, ngiring. Ini maksudnya. Oh, aduh. Suruh mangku di balik. Iki sandalé. Kurang dong. Kami ngiring, ngiring, nih, kami. Nah, pada ngelah demen, ada né demen watangan, Watangan. ada demen bondres, Bondres. Ada demen. Ada demen kunyit.